So Mising silo. Siro gíman kol gídung, sé ngoluk jega dé, ngoluk dolu dé bong sé. Odokké guys, nolu kodopo doying lupom nam madung, doying odom lumango dapé sé sagoli sé kapikan kangkito. Odokké kapé jampakan bostu. O, sikir na irun na bostu sé. O, hém pura, o, hém pura ama parik bibe kinna amam si, turiya nyambe. Ama jok partora ko. Pura mane sagoli sé. Damage pakka. Ma beji nikpo to. Sagoli dé mutote gasa okkom hin dola tok ma mut, pe mane garo bai sula tok ma. Édémpila malik dé hin bibosta ikadu bona. Ama parik bikadu okolo kaboy namme. Lété kéré dé, maléng kéré dé, appu dém tirin bikadu boy ma parik parik gela. Ai kumanam dém kapénaku. Édémpina sikir din do appíngé baru kosto da, tekjok gom, demjok gom, appíngé kosto daglom na gengkumang. Longko sagoli dém kacchi otaka émdak, kasila aku sikir dé sin ga tengkang, gala tani daipe, sagoli daipe durbol la, koin iyalang solito kuma. O appíngé baru age hompoti abdal supa nama. O bujila luman nang o YouTube buli ngo buji dak émna luman na. Kintu sém obosta sém kanggela ngo sin masudang na. Eko hompoti mage kasi musu supa na émna. O sagoli, sagoli komun sempika. Lubi sulamang kapi song tani komulo kapi sé turmange abong tani komulo. Lété kéré dé sin mane torkak pakkang mane tira dé lamang mane aléng kéré dé min tira dé lamang adém bo torkak pakkang. Mane anchi dé gebat kang bukké kinam dé lai anchi dé. Adém min sé obosta sém pi pakkang. Ka baidak na mane. Obosse appíngké jega édé hémpé mothauri do, sémpé mothauri do mukuli pothar ko dutela okkaye mulo. Appíngé gíman pidak, adu kaman pidak jegge. Nonye rokom rokom bodai ho dui dupare okolo, okolo gídang nonye, okolo gídang rokom rokom. Tuition muka bukra. Tuition muka bukra. Oko class é ba? 8. Amin okko? Abhijit. Nokke? Oko tuition ami da? English. English é? English é amin né banan juga taka. Engka? English é amin né banan juga taka. Kami. Abhijit dém. Abhijit dém. A B H I I J I T. Abhijit. Ba moja. No ka. Kino saga nanya deri bagi. Ai na yung kostom pori to dei. Odokké guys, sé company sém kabek dang. Sé company so aga koila bonai sudak, Kolita tani khulitak. So ngolu sin gerka baru, ampa dokki, ísíng guri dokki koila bonai dak. Édé koila dé mokkai khéri to, dhorok anching anching borof jega khéri do supply dak gai. Odok kapé ikang kusong lédupé solito kumang karon ísí dém bulu manage lato kuma démi solito kumang odok sé company so. Sé company so mutpé mane okkai, longko, Kede émnam film Sarbeswar Kawda bulu dangma langi. Kede émnam film dém sé company ar so shooting ka fighting pura dhamaka mane dhamka mujonamé. Odok okkai dém sin shooting ka, Moyur dém sin shooting ka. Moyur dém sin solde dhamka mujonam shooting ka baru. Rokom rokom pasa jegge song odai gíman dak lo 1 ghonta ko adha ghonta ko gíman gel okum gídak ko. Karon sé rokom pajjo ko ho ajok rokom kam bo durop gela, ho gíman yemulo asin ajok mapo kam nang pidak anching né sare pate raktu. Pasi kedin do aku so donya gada sare gada dik mukuli jega dik moja dang aro. Bini gímano dang ater ater. Odokké guys, ngo doying dém sample upama dung, silong anupé YouTube channel khulitak, YouTube channel amin Bipul Official Blog. Guys, nolu appíng support bilangka. Agot dosin ngo YouTube channel ém khulika, anyam ko 4-5 tong ikangai, kintu mopui latomang. Blog channel ko in khulika émpigela camera aimang émna, clear pé amang émna, ako dém bondo pakaku. Technical channel ko in khulika, bé appu ja jugar ém lagi dak, édém okkai la mala, ako édém jing mapakaku. Supak sé ngo finally sé ngo khulitakku. Odokké ngo madak réngama ngoluk ajon aroma appíng ngom support iyépé émna. Ngokké video dé sémmo pobong, nolu video sém kapé katoji appíngé comment box so légi bilangka, odokké ngok video sém appíngé like, share, comment ko bibilangka.